Tá fáidir óbhar se chuig chláir ag na tsraith seo Deiseanna Duitse is Eimear Ní Chinnéide ag deis le Coláiste ar Gaelchultúr agus is is chuir na gceist na íon na gran seo sin Eimear Ní Chinnéide agus Fionnuala Nic Pháidín. The beirt obair mar léachtóirí ar an Dioplóma Iarchéime san Aistriúchán thairiscint ag Coláiste ar Gaelchultúr leis le Deiseanna Duitse. Tá fáidir óbhar beirt chuig a chláir. Sprach leis na chláire se mar teise a bhí na féintear go rialta na an pobl a chur ar nálas faoin na deis na fástiíocht tar fáil sa Gaeilge for láthair. Agus daoine sppragu beidir le fiosar go skill na teanga an gur féidir an na deisna sin na hapú. An ga chláir lorm héin ná ba chuideach idir go brain na duine nó na daoine cha seo. A te opair a bástó a bhéin ar teanga scríomh agus a chuinneas gramdaí agus bí de suúgus spraci méid bhí na rá ag na híon na siise a bhí na féintear na chláirethe. Mar dúirt me buíochtaí as a bheith lint tróna. Láimid ag tús an chláir ar feadh copplanóid faoi bhar gúlra fástiíochta agus éidecha sin. Beidir an sinna geirí cóirde a chur ar nacht féine maidir le cúrsa Gaeilge na bealaí chuir sin féin fiosbar go Gaeilge agus na rudí practical is féidir a dhéanú le caiideann níos airde bhaint amach a heirí sa teanga scrífa. A tá samid ar dús le tain Eimear agus ar bheiste chuirtí sortún ar do chóilra héin ó hiú ide heiste. Cinnte, well, is sort wathó gochas mé as mar sin handig mé frídin cuas idechas ó thuí mar sin réní mé an dhéalaigh mar áhar do GCSA agus an sin rin mé an ard level chomáid. As an sin has mé ar 1 céim sa dhéalaigh agus sa ranca sin óscoil na banríonna mé firste. Agus in dhé sin bla mé rá sin staidir ar an dhéalaigh agus rin mé maisteacht agus céim doctora san Institút hÉireann sin. Sure. Okay, go agus tú héin mar sin nó le cin cúlraide tu go tain. Ja, so mé héin céim as sa Gaeilge agus is Spáis Coláiste na hÉireann agus an sin rinne mé Dioplóma Iarchéime san Aistriúchán agus nagahort in Ollscoilháin agus rinne mé an cúrsa sin ar an Port Samstra. Agus cúrsa ar lína chuid bhaithí bhí gceist sin. Ja, cúrsa ar lína bhí an agus bhí cúpla cearlinn agus na stóile linn bliana ach, ja, cúrsa ar lína bhí an. Sure, agus cadiad nó dí a dólam tú nó dí practical a bhaine cúrsa sin? Bhí an cúrsa sin an practicúil agus háanta sin go mórlam agus béidir an ra bhú a háandam san ná an taiseola formid agus bhí an taiseola sin an bhean an bheacht agus dul mé an chuid sin. Agus fesin dul mé an chuid fesin an na daine eile bhís ranglam. Se agus nuún sin facultá a seolalas réidir is nóscoil go minic rud bhí geis le seolalas na anmhaid scrífah deú sin a méid. Agus sin tú Eimear cin cúlra fástiad turíonn tú in PhD agus cin táhar bhí go éis sin PhD. Bhí mé garc ar litríocht comhaimsere na Gaeilge agus a garc ar cuasaí taistil sa síhir sin agus a garc ar an taistil mar héime sa síhir sin. Ach le lindún dús an doctoracht dhéanú bhí déisina agam rangana hagus gan óscoil na banríonna chomáid, so bhí taithí múnteachta agam an sin. An sin chur meisteach ar scoláireacht Fulbright agus chaith me blian sna stáitiaontaithe agus na Gaeilge hálann sin in Aireach agus New Jersey. Agus nar tháinig mé arás fuair me post an óscoil na banríonna in mé firste arís agus an sin chaith me blian i Gorcaí ag léachtóireacht in Coláiste na hOllscoile a Gorcaí an sin. Sure. Agus an sin tú héine nó le tú gopur among Coláiste na hÉireann for láthair agus cin ról go dtíra tugad an sin? Is dói an teile tharm is special torméis náisiúchán agus an áhar. Agus sin bhá go míon rudí gan náise agam a chomáide sin orintanta bí meid scríomh cinál as mas dúam héin mas mai leat. Sin rála agam. Agus a gobar trí bhena Gaeilge a gcónaí ná chuidná ná? Is dói tá mis loníthe san ar an chamarsáide sa bhím sé pléile daoine fad amhain agus mar sin bhím sé pléile daoine Eimearla agus an Gaeilge ach Eimearla an chuid is nó. Well léironn se go maiid go bhfuil deisna an agréirtaí éagsúla go bidan a mín mór an deisna Gaeilge aber bidan a bhfuil sa bhain ceanna se. Is fiú gcónaí just a bheith chuine súil
na pasta mar tagan pasta Gaeilge can cin fiúhain in agriad mór an ban canis. Agus an sin bhí tú hain revision chaite tréise Luxembourg, so ristat in sin dún faoin tréise éí sin. Yeah, so bhfuil mé puiseala amach barlams na Hórpa in Luxembourg agus fog mé an agus bhí min sin fa históí blin go lei agus fu mé sóir le sin sin nás a chunreachta agus bhí sóir agarthirí gobarlam thumáid agus thuide sin go mór lam fialscharm a thuid ní aseáin agus really antaí go dó a bhí an agus Yeah, well, hannig tú hain aráist, agus tarlín se sin tin daíonar fe tréise. Agus is fiú tríalhhaid is mar sin hain. Fiúhain mar a datníí na obair bontas tan leitú na skillna dóm tú. So is bailínta na corladáid skillna. Mar lu mé an sin tá an chuid post sealadach fáil agus bhíon an bhéim fás na meán nach mór fuist epsom as maithe nó na puistúna. Ach de gcuoine orthe an sé galánna fe tréimhse agus hiíocht arás agus I gcónaí bí na mar sin galarásrís mas maithe daine sin na dionú. Agus tá istóid tá an córas airciíochta an sin beaganí ní salúpa chomáid den na puist sealadacha sin. Sure, agus bhí mit caiintin seo le Gaeilge le teann caiite le Mícheál Conra agus gurí béimeach ar an táhacht a bhainein le tá sé táhacht a gan misna chaú mar níorín leat go leordaí a gobar san institúí sneáda óg sé beidir go leor abar chu páspúirhaint má. So tá bailí éagsla is fiú go mór tréise Aistriúcha hain sin in tíarnach tá drona Gaelchultúr nó is fiú páspúine agus an sin epsó dhéanú tá scrútaí epsó riartana mas míonna mu a gurí past buúhainte má a tá na scrútaí sin an dúchlan an bháil. So bhá mé héana an puisealadach má agus fadas bhí mé an muna mé héana epsó agus fuair mé pás ach is dóid an chéad chéim sin an chéim is decha a gcuoine agus ní tríal aseána tá an na tríal hiicméadach ar lína so agus bíon dechaí ag daoine ag an chéim sin ach amatá gceiscáin ná chclaachú agus tá sé an dechar ach chclaachú siar chclaachú. Agus má héon tú dhéanaan tú iirecht tuairt faoin na tríalathe siiciméadratha psychometric testing gan alúchan seans mai go depiart. Agus tá deisina ar lína is féidir na tríala ar lína I chríal. Agus so bhí dearmagenta go gréad a tain pasa is go sin écht. A fiúhaid me heine tá sé táta mar sin gan géadú an lághhisna agus in tíarna tíana ar na Gaeltachta in tíarna Jamí nó post trí bliana, condú trí bliana a bhaid margus in sin epsó, scrútaí epsó agus in sin post buina bhainte má. So sin war gúil a héin ó nniu aideachais agus ó hí pá. De bhile na slóid faoi na hé beidir chodí leise agus sibh geirí fios ar Gaeilge agus gur éiste leis na moltaí a goh dalsin a geirí corlin agus skill na teanga. So tá samid a hain nuala so cin mála practical a rugad hain. So mar dúirs mé ar báil an chéim sin mena mé má nuad céim san aisceáin agus an agarthirt bhí an bhí ar an cleachtaí agarthirt a dhéanú agus cheap mé gur an na leabhar bhí ag antama clublan an bhaidh sin so tá aistear aige agus cúpla leabhar eile nach chuirthin an bhí láthair ach tá na cleachtaí sin an bhaidh agus tá freigraí an freisin an go féidir cinál measú na dhéanú a chud zebre agus chudú an mór bhí an sin gomsa agus is dóid tá sin an úsáide feisi mar úsáin na cinál cleachtaí agarthirt sin in anthid scúdaithe sin gúil cleachtaú agarthirt gin cinál sin sa chéile mar hampla so tá sin an mhaid sílam. Se agus leitún séalan sin agus ní me cinse cinchiad scúdúil a san, but an séla creúnahééis sin cúras ag fár Gaeilge da bhíní a geirí a bheith an fanil áfiúil aistrathirí agus
bín na siúdéis narsúl massa réalta a dro na bíanana go handú sa beauty súrachanna tear na man hóisiilta siú go mór an síla dhéanú bín bheith pepper scrúdíon bín a bhéim ar Aistriúchán ó bhar géidir agus beidir géidir go beala í cebna leis sin go a bheradam agus mat géirí bheith gobar mat géirí bheith an fanil Africa Aistriúthirí sin an gur fiú go mór an síla dhéanú ach tá sé táhairtá allhfuil dhéanú agus fanseir ar na pepper hamplatha. Beidir máú a bhá with hain chumáí mar sin? Cinnte, well, daibh siúd a bhí ag scríú go réalta bháil hín daibh an seachail litrithe géalspéalach ar an riúra céim an siimplí atá an ach chuidíonn sé go mór leat agus tú a géirí bheith cruinn a chuid scríbneachta agus tá sé bhád níos fosa na batún chló a chachant má tá an seachail litrithe sin agata. No, tá sé riachtainna más má, tá sé riachtainna éal bín daoine ra bhil tá sé €5 fiche ina riire. Germs a gcóí ní féidir a bheith gobar trí bhena géidir go gan géalspell a bheith agat. Is le fáil ar lína géalspell.com agus níon géalchultúr na níamsa níon mid scíar bíd an airgad bíad a bháú, but níon bantaiste bí an dún. Ach sin an tugan an do Mac chomáid ní bhhain don PC. Máidir bí a legad ímar chomáile sin? Well, tá sé antáhacht a chumáid leor maiid gramadí a bheith agus ar náid tá gramadach an stróán agus an bontáiste bhaine leis an ceann sin na ghfuil na chclaachtaí an agus is beidir leat arcar na freigraí atá ar chúil an leor. Ach tá sé sin ionta táhachtach go méid tú abalta na rialacha a heiceáil man bhfuil tú cinse for a bégan agus ghfuil an tóla sin ar fáil deit go héasca. So leor maiid gramadí sin dara. Well, Clinton mar mu scríú, but mar deirú te bonta se bunt hí an gur fiú de leogram dúsait mar bhfuil na freigraí ar fáil ag dear an leor, agus tá leor eile ar bhhar go chomáid. But den cinnte má tú chun leogram dí cheannacht mar deir tú héin den cinnte go na freigraí le fáil ag dear an leor gan sin tá den túr na fiú an leor cheannacht, agus den cinnte chomáid me cheann tú leogramdaí go le leor sin teacht le caiidir Africa go agus siide go as seachtaigh. Tá grammar Gaeilge na mraithir Críosta go hinnta chuid mhóradí an nachhfuil teacht leis an caiidir Africaúil. So bí chuirma faoi sin agus gannáras ní bhhain beidir leogramdaí cheannatá caiidir Africaúil a léú go min agus tá se le fáil ar líne íon tú caiidir Africaúil PDF a láric an Google se tú é. So rá agad in bhfuil beidir mála na bhála? So tá sam gur na híine eile cans faoin táhacht bhhain leis an léchóireacht agus takeim go mór leis sin. So hebí rud a taníonn le chéine le John é sé tá sim agad beidir ganhain fao le, beidir is féidir teach ar ábhar guchas.caí nó bud cinn me sin an chur le a hebhistanga tá leabhar intra freisin ag an chuúm agus Cos na leir sin tá si ionta choíomh sebris caniste agus tá agathirt in Scott Johnta na leir sin agus mar bhí seosamh mar í agad thomáid agus is dói go bhacaid le an cinál an taíatá agus san an sin ó hí na tangaide. So ein leir maith nó ein ó maithtar fágait tapíon deis agus bí fóla maina bhí sin. No, ein tim go láidir agus bhí padig go mianan mar í ar deisna duit le garid padig mar agurthir ar nachlár nua bearla Gaeilge agus lór sé faoin táhachtta a bhain le Severus agus a bheith ála ar na canúntí éagsúla ní dóir beidir a bheith ála ar de canúntíín. Se táhacht agus tú gobar go heirí mar agurthir go dtí nó dtí tá ceart na canúntí éagsúla agus an grúm mar dúir tú ard chaide ó hiú agurachta é rud faríor géir na mí na gcónaí álaí agus leor a Gaeilge. So cinnte agus tá na dhéanaan daoine Google ar an grúm mód a catalog an de acail sin tucha si ar list ar lína donna leor atá fáiltí go grúm. Loimid sin Severus tá lehananta ag RT.caí an duine Google ar siúla scéala sin bailúchan hafadaí as cartlan RTE agus cantirí duchas den géad sco
agus country a bhád siar me géisiad me héna garid le níl a dónan scrínear as tíochanan for basic tús nachtatí tá sebasínta an C-variation so siúla scéala a lárig siúla scéala muid RT a lárig ráidir rás a go héin mar sin Eimear gus rint moltaí beidir bhd héin. Bhí an beirt go bh caint fe sibhras agus na canamtí éagsúla an sin ar náid tá radio na Gaeltachta thar bheith úsáideach do géine atá géirí dul a dathíar na canamtí éagsúla agus is cinse go mííon sibhras cainte le Clinton ar radio gachlá agus fiú a bhíonn sé ar siúil sa chúlra is féidir leat pe suas ar rudí agus ar nach na cainte bag a beidir nach méad agat Je de screw she's beidir sin an nóí go héin fan an blianta sa roií a bit me se céal sean so gom sa an tréisiidir na roií nu si go réalta daoine agus hí leor nótaí dear go gom agus ní me géisi radí na Gaelta ná léú le tríocht ná léú an nuachtain scríime síos na henne sear fád agus bhí bailman sin an gro bitir ceirichéad lethe gom agus tu sin leis le fáil sa legan ar lína de gram an strách ar me jeú na néad ar fád iad sa sin máú an waithir fád. Moltaí bitir eile bhfuil héine in nuile? Well, tá mis sé díoch ag cuiimú faoin aistriúchán héin agus beidir de gcuine bhfuil simachús fiadchurtha ar go scoilní aistriúchán. Tá reinintmhaid síomhna dá cheangachan tá méid smína beidir faoin comisiún agus faoin Parliament faoi hÉireann Oireachtais agus den ói faoin nuach le ar Gaelchultúr chomáid. So tá deis an na gcuine beidh ar alt béarla fiacu an taisteachán íanú agus compráid íanú an sin leis an aistriúchán profisiúnta a rinneú. Agus a rís tangta sin chomáid leis an stoi leis an deacha sin aistriú leisáil agus cinál bheith fólam faoi obair daoine eile agus gan fatis fear gcuine rá rinne méid seo agus hiaglam fiabhsa chéir agus tá deisní mar sin an. Kente agus Luiton Commission sin agus hen daine go dtí siomh an Commission Orpi tá fáilseáin acu chomáid chuint na má fáilseáin go réalta agus bíonn siad ar fáil sa teanga ar fád, so búd a gine fantear an legan bearla beidir stochta léas an legan bearla agus an sin tabala bheith oscailte an riúir agus an legan Gaeilge den áitsean ceanna bheith oscailte agus compráid an sin so dheartaíonn beidir legan bearla sin písa alta aistriú go Gaeilge agus an sin compráidíana ar legan sin agus an legan na chur an comisiún héin ar fáil. Rud eile rihann an sin fáil féime cáint faoin comisiún Tá fáilteán an deas acu scríomh go soléir soléite agus tá sin Tá stoi an tunscadal sin an canál sve country teanga cholle tá sé sin mór email an fphobal faoi láthair agus tá bileid de an Oireachtais feis na bhéis léile an teanga choléir agus an Gaeilge san óir an sin agus tá teoir ionach sa leir sin conas abertí gunta scríamh agus just stíl jaas nádú a bheith agat. Agus chuir sinna gofnidum gohfuil PDF ag an capéis ag an rúm chomáid stíaltaí an rúm agus sabaltaí an fractical a fáil sin ma dhéanaan daoine sin a lágar Google stíaltaí an rúm tá mátaí maihinn sin chomáid. Agus luid sin sin nuail a luid túnúirte Gaelchultúr agus an mála bhín a bhín go minic nó hen daoine go Gaelchultúr.com feice si den nasc ag bar scalan ag bar lehanní ag nuirte Gaelchultúr agus mála bhín a gcuin ná germs a gcóí a daoine oscail le an bearla a dab bhhainme agus sin le an Gaeilge tíú leis. Oscail alt sin agus aistrí an paragraph na coppla líne ó bhearla go Gaeilge altaigin is nuirteir agus an sin gen compráid idir de legansa agus an legan a bhí le fáil san nuirteir héin. So sin clachtú iontainta simply practical
agus bháin go láidir a bhí ní tríla bhainteas. Tá Paul O'Neill faint ar an chréile seo agus deir se gur fóil mar é, ghfuil bag an Gaeilge agus gur tasathir é. Dú an chruinne fáil, so cai gur tí déna chuid na ghlaachtaí bhil cain fuh an seo nocht. So ramdrá se go Eimear máú bíal go hain. Well, ní gad it fe Jenny G an stair an tamar fad, is feidir le soltahaint as rudí chomáid, mór hapla is feidir le urscéile léú sa teanga nó fiú bheith léú na hailte thairiscint poncaí go rialta, so mai dhéanaan tú na rudí sin ar bhain rialta, chuidú sé sin go mór leat agus leis an stór focail agus an sibris cainte tágad agus tasún me tú buin soltas chomáid. Rodínta luite tuairis poncaí ag bar an lehanní na a bhín tú ar an siomh tuairis poncaí tefa tú ag bar, feic tú ag bar an scalan ar chlé an focail folklóirí sílam. Gus me cliclan tú ar an ácail folklóirí seo don hit Scott se dágrat na ríre. Rud a hálainn sin gur féidir le cliceal ar ácail a bhí ar an alt mar bhín tú léhailt ar tuairis poncaí. Féidir cliceal ar ácail agus jo tú Aistriúchán tá sé ceangailte le teanglan poncaí agus jo tú Aistriúchán go bearla agus álas fao gramada an ácail. So ní a déanú go mór dúirt me cliceal ar folklóirí ag bar an scalan ar tuairis poncaí agus na foiile bheith go an eis sin. Tá sé tarta go mais dóthe bheith rudí beidir níos casta luid tá sí mar tuairis poncaí siú go mór. Tá tuairis poncaí ar ros fad thaint tócalis. Agus beidir mar luime go mai beidir focail agus teirmí dóil ar áils go síos agus staidirí anú ar go rialta. Tá cóirtaide an cóirtaide poncaí agus fiú go mór na haltaine sin na léamh, tá sé dúchmanna go leor. Agus luid tá Eimear cinile tá cosla cóirtaide tá cinile luid tú na déanaine sin. Tá cinile ar lína dar bhaim léon teanga an review agus a rís tá na halt dúslanach go maithas dócha ach gentar pír bhasanúarthú agus tá siad anhaid do duinear bí bhfuil sa mapú a gúrsaí teanga. So tá náascán idir an uair seo agus an MA bhíon arsúil le hagadú na hoscoíochta in áliamh mar sin tá ardtáid an Gaeilge na halt sin agus bíon na meclíon na dhéanaan an MA agus an lochtachúil ag scríú den iris. So bliantfuil ar lína atá an agus ní oscom le goréid an go dtí le gaid. Le réid chomáid tá sé thar bheith sem mó agus mar dúr rud an bhfuil semachú a gúrsaí teanga. Ié, sa cóirtaide poncaí agus an sin an léon teanga an review. So siú go mór, just daoine a geirí beidir teanga níos casta ólam. Agus daoine cynniú ar fástóide má ag an de institúí an Aonta Seorpaí. Dóthe go sé táhairtá altainna léamh modular cúrsaí ratha, modular cúrsaí Gaeilge agus léití sin. So tá sé sin an táhairtá agus just chuirla a stór focail. Lormid an sin níos loimid an áard agus nágar agus cruinneas leitasa in nuala. Aistear poncaí chomáid tá aistear fearhhaid. So mar is dói an bunta bhain le sin ná bhfuil lista ionta chuir le chéile ag an lista tá in chóirdacha mas maithe, so mar bhfuil tú cinnte faoi soch nó éon nó níle agam mátá dachart a cín agad is féidir gála an list agus gála an litir S nó an litir A nó chuidir mud agus béidir gohí tú freigra na ceisian sin ach tá sé sin anáisiú go dó agus daoine tasúach leis an gramada aber. Tá aistear poncaí tá sé ddíirí ar bhíní a geirí pléiles teanga scrífa, tá geirí corlan a go skill na scrífa, daoine go mór agurthirí nó mór aistearthirí. Sta sean anhhaid agus loimid níos loigh an leor cruinneas le hantain magláchlan agus tá an ranach sin ar an siomh aistear poncaí tá ranach dar banim cruinneas agus an leor bodí ar an ranach sin. An ranach a ceadnín am héin na clachtaí agurachta ar aistear poncaí. Tá go maiid fao sin dó
go Dr. ceacht de le déanú agus sin tá na freigraí ar fáil agus tá tracht fear chimsia agus úsáide ar fáil sa sin Aistriúchán Poncaí agus bhí de caiinní slóithe an nuair go maiid faoin táhacht a bhain le bheith scríú na teanga sa ní leir bheith géisteach agus ní leir bheith a léamh caiit a bheith scríú go maiid. Yeah, agus orintanta ní haithníonn sé le daoine bheith scríú agus beidir go bhar lofa rud a cinnte astriú tá scríomh duna cíns eile agus tá sé sin go brar fad is tá ag scríomh ar bhealacha cíns nó rud a haithníonn le daoine áras ná beidir just fiú contas bag a dhéanamh ar chuir ag rinne tú an lá sin rud a cinn siimplí ach go méid tú ná an de stíl héanana arbeirt sin an rud is táchtaí agus bheith compórda i man scrín áachta mar ag deir le mar maiid le bheith ag scríú agus mar bhfuil an stíl sin agat be an dachar ar Galimán Aistriúchán, éintí meat agus sé dechar a bheith go maithí scríú na Gaeilge gan a bheith léú na teanga so tá daoine airíonn agus tá go leor daoine le suateachtaí acu scríú a bhearla agus scríú na Gaeilge agus scríú eile mar eile nachfuil daoine déú edit so luitún sin táhar a bhfuin le bheith scríú a chéad gan áras tá sé an táhar a bheith léú agus bhí mit nodi jet to dini leo. Rod het a symbol fwy bheith scríú, luit a bit cín lein a díalan and sin. Ma vín te scríú na teanga tolet fwy deada na barlí at thanda deolais na chermí na fakul na hol ar all sogad. Agus sin balla an éifeachtaí ar fad na doran cinnéadú mecinn tú na barlí at thanda deolais Janet Donnan Kin. Agus bín tú héna caint go mai Eimear faoi na táhairt bhain le gan buile faoi chuir am hort a rudí cheadú nó rudí heiceil ar lína. Cinnte bíon a leitheid de Teanglan Poncaí agus Foclúir Poncaí bíon siad oscailte agam gach lá anas go deacham rudí a heiceil agus bheith cinnte agus fiú an 3 gramadí atá ar Teanglan Poncaí tá sé sin tharbheith asúil nuair a táú géirí rudí a heiceil so níor cuairg méid duinear bí genú bhfuil fí thuaim agus iad ag scríú nuair na tá na hapaní iontacha sin ar fáil ar lína. Agus a gas Foclúir Poncaí an Foclúir nua tá forbraigh for Gaeilge. Tá fí sin mé dhéanann tú Google ar Foclúir nua bearla Gaeilge móide trár. Well, go dtí Foclúir nua bearla Gaeilge láir ar YouTube tá trár ísean tá fí sin an bhfuil trár modula úsáid Foclúir Poncaí agus sé táirta an nós den cineál default tá nó rudí scríú gan litrú nó gan réala gramadí cheadú a heiceil. So sé táirta mar sin mar dúirt muid ag tús ar fád Gaelspell i cheannacht agus sé táirta mar dúirt is Eimear Foclúir Poncaí, Teanglan Poncaí agus Láganim Poncaí úsáid gas Láganim nethe. Chomáile sin an ggóil táirta baint le duine beidir tsraith leis teanga tá cineál deacraach duine leis na bon réalathe sin gur goid na chuidú mór beidir díana chuirsa seachtaíonú mas féidir le hÉireann cruinneas nó airswart ní chain nó na heid scéal nó Gaeilge nó go leor cuasaí ar fáil. Sé táirta dan sé beidir nachhfuil páirte síl na Gaeilge beidir cuasa mar sin ghéanú. Agus beidir chuirbeid deile sin chláir se gan bhile. Tá díana chuirsáilmhain na cruinneas na Gaeilge ag Gaelchultúr agus sin smuoinehile a bhí a geirí beidir chuirla a goid scéal na Gaeilge beidir toirtúí cuasa sin. Beidir ar siúil trí uair a bliain agus bhí tú héana gobar in nuala ar sin ar fleid tamil go maiid. Yeah, so is story an fórsta beagam sab ná rinne me se an chuid ceartacháin ar na tascní rinne na miléine agus a rí seile an tácht amháinint le aseolalas aáil agus fiag sa chair a chuid cin ní dó réir. So tugamid aseolalas mion sonnithe de Greenie orintanta ní bhín si i ggéirí gachard a eáil agus orintanta chuann si lág bhis na ar Greenie ach ní lá goir ach deis an fóla me mas maitlaat. A sílam ban daoine tarbheas an cuasa freisin orintanta mar
orinthe bín cinál struchtúr ag tasló cuioine, agus tá sé dacan ar atá chéist an teidir sa ágáil beidir struchtúr chur ar a chud fóma agus ar leid má tá cuasa de cinál cin sin institué gan siú legat ar leid chudín sé sin le ar an bhealach sin. Ja, tá sé táirta ba te chun cúrsa bíanú ní mar rag a gaid daoine an déan chuirsaí nó linne. chun cúrsa bíanú tá sé táirta ceist chur rah ré cin ceall aseálas chuirn siúr fáil. Ní fiú cúrsaí inú gan aseálas cumsia ar fáil agus an déan chuirs gus agus an Dioplóma Iarchéime náisiúna go héin tu go méid allmór aseálas agus cartaí mid níomhhain litrú gramada, cartaí mid cuasaí síle agus fiúhhain cuasaí spásal agus puncaíochta. So ní bhíon trochar a bhí Harbí goin ach bhíon geirí cairla daoine na réide se has lágmas na choráthú. So tá sean an táhairta ná déan cúrsa mar sin mar a bhfuil go leor aseálas le fáil. Rinne dearmar beidir tagartí lormid faoin bhúm agus lormid faoi bheith leo tuairiscintí agus léidir sin. Club leor.com bú sinna lua go mai. So bú a bhíine beidir club leor.com agus leor na mísa a leo agus chuirmidir fáil chuirmidir fáil cha sin Aistriúchán ar na fácla agus ar na habartí is casta. So go dtí takeí bag na go dtí dearún chláir gur maigad a Jessica Rooney Walsh tas íhain lom na fí sin seo gur maigad Jessica gur maigad sa bhí linn. Agus na déna go dearmad beis chuide go bheith fehaint ar an chláir seo agus ag an couple lá beidir ach it's féidir a bheith gcónaí ceistena ar Facebook ar lena Facebook Gaelchultúr agus freagramid ceiste bí agus webh. Ach táid takeí go dtí níhhain go dtí dearú chláir na seachna seo a go deimhann tá take go dearú na srathe. Tá man bhuia de chéine nuail agus déine Eimear as a bheith linn chomáil seo tróna gur bhí maigah. Agus tá se bartaí gonne beidir chláir nuachríal am go chéile. San níl tá dearú leis an tsraith faoi láthair a é chláir a go am go chéile, nar thugus deis na nua fástacha chun cén bailinn si bheith chuir nálas fuha sin. Bailinn gohairí an Lord le sé gceiste gon Lord le ran an Aistriúchán mar bhil fi postchat an cin an sin. So chuinní súil ar Facebook, Twitter agus Instagram Gaelchultúr le cinnte na gaiile tú na chláir sin a go am go chéile. A sin ag ceap tamil so gur mai agad as a bheith linn an teachtain seo agus beidir seach níile bhuiim séim na dólan slán tamil.